Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Afrika TV'nin veya yani GS'de gidilir diyordum Orta Asya'ya. Şeyi bilmiyorum. Yani sen ne kadar sağlamsın bilmiyorum. Daha yeni aldım. Ama şu an çok tok duruyorsun. Çok tok güzel gidiyorsun böyle. Hissiyat güzel. Ya senin performansınla ben bir Moğolistan turu yaparım. Kırgız'da da güzel yerlere girerim gibime geliyor.